Emir, svo við tókum hérna á eftir aðeins gáðan að áttu ammæli í dag. Já. Það var ekki með daginn. 29 ára gamal, segir það? Já, eitthvað svoleiðis, allavega eitthvað nýju. Og hvað verður gert svona til að halda upp á daginn? Lítal ég bara ekki við eina björn og láta hann vera með ísveislu í kvöld eða eitthvað fyrir okkur strákana. Og hvað eru sérstakann ís fyrir þig þá? Já, sennilega, með jarðarberjum, súkulaðsósu. Ég lita ykkur í fleiri en að Já, ég er frábær ljósmyndari að ég er sjók Hvað er líka þínir styrkir hvernig helst? Andlitsmyndir Close up Kannski ekki ónála þenn Bolti á Gylfa Skallandi burtu Ari, sjáum að Aron Einar Spila bara tilbaka Uppfóttum tíminn er liðin Dómar flauta til leikstoka Ísland á leiðin á HM Það gengur reynlega af köflunum á Laugardalsvelli 10.000 áhorfendur sem hafa verið eins og klettur við bakið á strákunum alla forkeppnina Loka keppni stórmóts í fótbolta í fyrsta sinn í sögunni. Þvílík og önnur eins veistla. Og þeir eru bara að vinna heldur betur fyrir þessu. Og eiga allir sem einn bróskili, leikmenn, allir sem koma niður, lassa sjálfsögur, heimi, Hallgríms og allir bara sem eru Íslendingar eiga bróskili.